Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis jilid 3, pelajaran yang ke berapa? 65, pelajaran 65. Yaitu 3 syarat untuk mendapat rahmat Allah. Semua kita mengharap rahmat Allah, kasih sayang Allah, apalagi syurga Allah namakan dengan rahmatnya. Dalam hadis qudsi Allah berfirman, Ya ayyatuhal jannah anti rahmati. Wahai syurga, engkau adalah rahmatku. Oleh sebab itu, untuk melayakkan kita masuk syurga, mesti mendapat rahmat Allah. Nah, topik kita hari ini menyebut ada 3 syarat agar kita layak mendapat rahmat Allah. Untuk itu, kita baca satu ayat saja dari surat Al-Baqarah, ayat 218. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wajahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Terjemahan ayat. Sesungguhnya orang-orang yang beriman, orang-orang yang berhijrah dan berjihad di jalan Allah, mereka itulah orang-orang yang mengharapkan rahmat Allah. Dan Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Tafsiran ayat. Terjemahan tadi, baru terjemahan bahwa orang-orang yang beriman, orang yang berhijrah, orang yang berjihad di jalan Allah, mereka lah orang-orang yang mengharap rahmat Allah. Apa makna iman? Apa makna hijrah? Apa makna jihad di jalan Allah? Betul tak? Kesemuanya perlu kepada penafsiran, yakni penjelasan lanjut. Sebab bila dikatakan iman, semua orang kata mereka beriman. Berhijrah, hijrah bukan hanya sekedar perpindahan fizikal dari satu tempat ke tempat yang lain. Jihad, ini banyak orang yang salah memahami makna jihad. Kononnya jangan jihad, nanti mengarah kepada ekstrim. Salah. Karena tak faham makna jihad. Itu sebabnya terjemahan tadi perlu tak kepada penafsiran? Sangat perlu. Begitu juga hadis. Ada terjemahan dan ada namanya syarah. Perlu kepada syarah. Okey, tafsiran ayat. Di dalam ayat di atas Allah Subhanahu wa taala menyatakan 3 syarat
yang perlu dipenuhi oleh seseorang agar ia layak digolongkan sebagai orang yang benar-benar telah mengharap rahmat Allah. Yang pertama iman, yang kedua hijrah, yang ketiga jihad fi sabilillah. Apakah makna rahmat Allah? Ini satu lagi. Apa makna rahmat Allah? Dan mengapa setiap manusia perlu mengharap rahmat Allah? Bagaimana cara supaya kita mendapat rahmat Allah? Ini yang menjadi pembahasan utama dalam topik ini. Rahmat Allah maknanya kasih sayang Allah. Diambil dari kata nama Allah Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Kita dah belajar Al-Asma'ul Husna. Di dalam setiap nama Allah ada sifat. Ar-Rahman dan Ar-Rahim itu nama. Adapun sifat yang tersirat di dalam dua nama itu adalah sifat rahmat. Tanpa rahmat Allah, manusia tidak akan mungkin hidup bahagia di dunia dan di akhirat. Oh, kalau begitu Ustaz, apakah orang kafir juga dapat rahmat Allah yang mereka hidup selesa, bahagia, enjoy, kaya raya, punya anak yang pandai-pandai? Jawabnya, orang kafir layak tak mendapat rahmat Allah di dunia? Layak, iaitu dari cabang nama Allah Rahim atau Rahman. Rahman. Rahman beza dengan Rahim. Rahman, kasih sayang Allah tak pilih bulu. Orang itu baik ke, orang itu jahat, orang itu Muslim, orang itu non-Muslim, mereka semua mendapat rahmannya Allah. Siapa yang berusaha keras di dunia, mereka layak tak mendapat rezeki yang lebih banyak? Yes. Sebab kejayaan di dunia, dia syaratnya satu saja, usaha. Bukan agama, bukan ikhlas, tak ikhlas, itu bukan syarat. Tetapi rahim itu khas untuk orang beriman saja di akhirat nanti. Semua keperluan manusia di dunia ini, sejak dari tempat tinggal, makanan, minuman, oksigen dan lain-lain, adalah di antara kesan rahmat Allah bagi mereka. Betul tak sebagaimana kita layak menghirup oksigen, orang kafir juga tidak dihalang? Betul tak? Makan, minum, tempat, semua orang-orang kafir layak. Itu maksudnya dengan berkat rahmat Allah, manusia boleh mencapai bahagia dunia akhirat. Lebih-lebih lagi di akhirat nanti, amalan kita diterimanya. Lebih-lebih di akhirat nanti, amalan kita diterimanya dan dosa-dosa kita diampunkannya. Adalah di antara kesan-kesan rahmat atau kasih sayang Allah. Malahan seseorang tidak akan mungkin masuk syurga tanpa rahmat Allah. Ini sesuai dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis sahih riwayat Imam Muslim. Tolong ikuti. La yudkhilu ahadam minkum amalu al jannata wa la yujiruhu minan nari wala ana illa birahmatin minallah. Tidaklah amalannya yang memasukkan salah seorang dari kamu ke dalam syurga, dan tidak pula ia menjauhinya daripada neraka. Demikian juga dengan aku, kecuali rahmat Allah. Dalam versi yang lain mungkin lebih clear lagi, Nabi bersabda, la yudkhila ahadan amaluhu al-jannah. Tidaklah sekali-kali amalan seseorang itu memasukkannya ke dalam syurga. Tidak sekali-kali.
Lalu sahabat bertanya, wala anta ya Rasulullah, apakah Tuhan juga demikian? Bukan amal Tuhan yang memasukkan Tuhan ke dalam syurga? Pertanyaan sahabat, jawab Nabi, wala ana, juga aku. Apa makna juga aku? Apa maknanya? Masuk syurga bukan amalku yang memasukkan. Illa birahmatin minallah, tapi berkat rahmat Allah. Boleh faham? Jadi Nabi SAW, walaupun beliau banyak beramal, bukan itu yang memasukkan ke dalam syurga. Yang memasukkan seseorang ke dalam syurga adalah berkat rahmat Allah. Apalagi Nabi gunakan lam. Dalam satu versi lam, la yudkhila, mustahil atau sekali-kali tidak akan mungkin amalmu yang memasukkanmu ke dalam syurga. Begitu ditanya, apakah Tuhan juga demikian ya Rasulullah? Bukan amal Tuhan yang memasukkan Tuhan ke dalam syurga? Jawab baginda, wala ana, tetapi yang aku memasukkan aku ke dalam syurga adalah rahmat Allah. Itu sebabnya dalam pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah, manusia masuk syurga adalah karena rahmat Allah. Manusia kalaupun masuk neraka karena keadilan Allah, bukan rahmat Allah. Rahmat Allah, Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Ustaz ulang sekali lagi, dalam akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, manusia apabila dimasukkan oleh Allah ke dalam syurga, apakah karena amalnya? Tidak, tapi karena rahmat Allah. Hadirin dan hadirat, memang amal itu penyebab. Kita tak nafikan, amal itu penyebab untuk kita masuk syurga. Tapi yang punya autoriti menerima atau reject amal, bukankah itu autoriti Allah? Berapa banyak kita yang salat, sejak dari takbir hingga salam, fikirannya merawang-rawang, melayang-layang. Kadang-kadang kurang tumak nina, kadang-kadang makhraj bacaannya tak betul. Namun Allah terima juga. Ini Ramadan tak lama lagi. Memang puasa 30 hari, 29 hari. Yang puasa kan dari tidak makan, tidak minum lagi. Lidah tak berpuasa dari mengumpat. Mata tak berpuasa dari melihat yang haram. Telinga dan macam-macam. Tapi berkat rahmat Allah, Allah terima juga. Betul tak? Lebih kepada rahmat Allah. Okey. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi, kesimpulan hadis di atas, bukanlah amalan kita yang memasukkan kita ke dalam syurga, tetapi manusia masuk dalam syurga berkat rahmat Allah. Ustaz bimbang juga sebut perkara ini. Oh, kalau begitu Ustaz tak payahlah kita beramal. Ini bimbang. Kita harapkan sajalah rahmat Allah. Betul? Tapi untuk mendapat rahmat Allah ada syaratnya. Di situ pula kita kena. Macamlah umpamanya orang haus. Macam Ustaz sedang haus. Boleh hilang ke haus tanpa minum? Tak. Namun bila minum dan dahaga hilang, kita tetap meyakini yang menghilangkan dahaga minuman atau Allah. Namun air perlu tak diminum? Minta izin. Bismillahirrahmanirrahim. Bila sakit perlu berobat. Bila telan Panadol, painkiller, pening hilang. Yang menghilangkan pening bukan obat, bukan painkiller. Namun demikian Panadol, painkiller perlu tak ditelan? Perlu tak painkiller sebagai apa? Sebab. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan. Siapakah orang-orang yang benar-benar mengharap rahmat Allah? Dalam ayat di atas Allah telah menetapkan bahawa iman, hijrah, jihad adalah 3 syarat utama yang mesti kita miliki
agar layak dikategorikan ke dalam golongan tersebut. Dan ini menunjukkan bahawa harapan mendapatkan rahmat Allah tidak akan tercapai tanpa usaha melakukan sebab-sebab yang boleh mendatangkan rahmat Allah. Boleh tak dikatakan tiga tadi, iman, hijrah, jihad adalah sebab untuk meraih rahmat Allah? Yes. Adapun harapan yang diikuti dengan kemalasan, adalah dakwaan yang kosong dan tidak akan menghasil apa-apa kecuali kerugian belaka. Mengharapkan rahmat Allah tanpa mengikutinya dengan sebab-sebab di atas. Jangan lupa ya, bila disebut sebab itu, bahasa mudahnya apa? Usaha. Jangan lupa. Ustaz ingin hilangkan haus. Perlu usaha tak? Ini namanya ambil sebab. Tuang di gelas, gelas diangkat, bawa ke bibir, kemudian kita sedut. Itu namanya ambil sebab. Bahasa mudahnya kan usaha semua ini. Jadi tanpa usaha, tak akan berhasil. Jadi ambil sebab itu dengan bahasa mudahnya adalah usaha. Hadirin dan hadirat, ingin bertambah ilmu. Ilmu boleh tak datang sendiri? Yang orang selalu sebut dengan ilmu laduni. Tidak kata para ulama akidah itu mengarut saja. Tolong ikuti sabda Nabi, al-ilmu yu'ta wala ya'ti. Ilmu hendaklah didatangi. Ilmu tidak datang sendiri. Ilmu hendaklah didatangi. Kalau perlu naik Bukit Kiara, naik tangga, semuanya itu usaha. Drive, kita rempuh jam, itu semua. Lalu kita pun masuk kelas dengar. Betul tak? Pertambahan ilmu 1, 2, 3 poin itu berkat usaha. Dia tidak datang sendiri. Apalagi Nabi bersabda dalam hadis lain, tolong ikuti, al-ilmu bitta'allum. Ilmu hendaklah dengan belajar. Sama ada belajar itu dengan attend kelas, dengan dengar CD, kaset dan lain-lain. Namun pokoknya mesti ada usaha. Memang ada satu asar. Bila disebut asar itu perkataan sahabat. Kalau Nabi hadis atau sunnah, kalau asar apa namanya? Perkataan sahabat. Yaitu Abdullah bin Mas'ud berkata, siapa yang mengamalkan apa yang dia sudah tahu, niscaya Allah beritahu dia apa yang dia belum tahu. Tapi dengan syarat apa yang kita sudah tahu kita kena amalkan. Yakinlah, Ustaz terasa sangat. Bila kita amalkan apa yang kita tahu, kadang-kadang satu hari sampai 3 sesi, 4 sesi. Kadang-kadang untuk sesi berikutnya kita tak tahu apa nak diceramahkan. Tapi bila dah mula, dia datang sendiri. Ustaz yakin itu berkat kita amalkan apa yang kita sudah tahu. Allah beritahu apa yang kita tak tahu. Oleh sebab itu, jangan kita gunakan istilah ilmu laduni, iaitu ilmu datang sendiri. Tak payah belajar, tak kena. Tapi insya-Allah, Ustaz yakin apa yang dikatakan oleh sahabat ini ada benarnya. Apalagi pepatah Arab mengatakan ilmu yang tidak diamalkan bagaikan pokok yang tidak ada buah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, kita teruskan penjelasan berikut. Mengharapkan rahmat Allah tanpa mengikutinya dengan sebab-sebab
di atas yaitu iman, hijrah dan jihad adalah sama seperti orang yang mengharapkan mendapatkan zuriat tetapi dia sendiri tidak mau kahwin. Ingin dapat zuriat, anak angkat olehlah, zuriat sendiri. Atau seperti orang yang mengharapkan memiliki kebun yang subur, rendang dan buah yang lebat tetapi kebunnya tidak diolah, tidak disirami air dan dibaja, atau mengharapkan kenyang tetapi enggan makan. Oleh itu, marilah kita isi sisa-sisa hidup ini dengan usaha semaksimum mungkin ke arah memantapkan ketiga-tiga syarat di atas. Nah, sekarang pembahasannya. Iman yang macam mana yang layak mendapat rahmat Allah? Rupanya bila kita jelaskan nanti baru kita tahu, bukan sekedar iman. Iman yang mesti bersih dari segala noda syirik. Ini dia. Pertama sekali iman. Hubungan erat antara keimanan dengan rahmat Allah. Hubungan erat antara keimanan dan rahmat Allah memang tidak dapat dinafikan lagi. Macam mana Allah tidak sayang orang yang tak beriman padanya? Beriman pada Allah pula sudah memadai ke sekedar beriman akan adanya Allah tanpa kita beriman kepada sifatnya? Coba dengar kata-kata Imam Asy-Syafi'i. Amantu billah wa bima jaa anillah. Aku beriman pada Allah dan aku juga beriman segala yang datang dari Allah. Maknanya beriman akan adanya Allah tapi kita reject hukum hakam yang ada dalam Quran. Sempurna tak? Sempurna tak? Mengapa tidak? Sebab Quran kalamullah. Betul tak? Begitu juga kata Syafi'i, amantu bir rasul. Tolong ikuti. Wa bima jaa anir rasul. Aku beriman pada Rasul dan aku juga beriman segala yang datang dari Rasul. Oleh sebab itu ada golongan hari ini mengaku Muslim, iktiraf Muhammad Rasulullah tapi reject hadisnya. Boleh tak membawa kepada murtad? Begitu kata Tan Sri Harusani, Mufti Perak. Perak ke? Golongan anti hadis murtad. Sebab beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapi tak beriman dengan kata-kata Rasul, kan kata-kata Rasul namanya hadis atau sunnah. Kita reject. Samalah maknanya kita memperlekeh Rasulullah. Sama dengan memperlekeh Allah bila kita tak percaya dengan Al-Quran kalamullah. Jadi sekali lagi, kasih sayang Allah ada kaitan tak dengan keimanan kita kepada Allah? Ya, sangat erat. Itu maksudnya. Tanpa keimanan seseorang tidak akan mungkin mendapat rahmat atau kasih sayang Allah. Malahan Allah sangat murka kepada orang yang tidak beriman kepadanya. Allah sangat murka. Iman yang bagaimanakah yang boleh membawa kepada rahmat Allah? Ini satu lagi. Iman yang macam mana, Ustaz? Atau dengan kata lain, iman yang bagaimanakah yang boleh menghindarkan manusia dari murka dan azab Allah? Barangkali ayat di bawah ini dapat menjawab pertanyaan tersebut dengan tepat. Ini bukan Ustaz yang cakap. Allah sendiri yang cakap dalam firman-Nya. Tolong ikuti. Al-An'am 82. Allazina amanu walam yalbisu imanahum bizul ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Orang-orang yang beriman dan tidak mencampur adukkan iman mereka dengan kezaliman, mereka itulah orang-orang yang mendapat keamanan dari siksaan Allah
dan merekalah orang-orang yang mendapat petunjuk. Berdasarkan ayat ini jelaslah bahawa hanya iman yang murni dan tidak bercampur dengan syirik saja yang boleh menjamin seseorang mendapat rahmat Allah. Adapun Muslim yang mendakwa beriman kepada Allah, tetapi dalam kehidupan sehari-hari masih lagi melakukan perkara-perkara syirik dan khurafat, maka mereka tidak akan mendapat keamanan dari siksa Allah. Keimanan seumpama itu tidak boleh menolong mereka karena amalan syirik yang masih mereka lakukan itu telah memusnahkan segala amal saleh mereka. Ini sebagaimana yang telah ditegaskan sendiri oleh Allah dalam firman-Nya. Tolong ikuti. La in asyrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna minal khasirin. Jika kamu mempersekutukan Tuhan, jika kamu berbuat syirik, niscaya akan hapuslah amalanmu dan tentulah kamu termasuk orang-orang yang merugi. Nah, timbul pertanyaan, Ustaz, orang-orang yang beriman dan mereka tidak campur adukkan iman mereka dengan zalim. Walladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulm. Orang-orang yang beriman lalu mereka tidak campurkan iman mereka dengan zalim. Timbul pertanyaan, di mana datangnya syirik, Ustaz? Mengapa dalam penjelasan tadi iman tak boleh campur syirik? Ustaz pernah jelaskan dalam kesempatan yang lain, ketika ayat ini turun, banyak sahabat yang susah hati, termasuk Abu Bakar, Umar. Apa kata mereka? Ya Rasulullah, setiap dosa itu kan zalim ya Rasulullah. Ya, kata Nabi. Itu sebabnya datuk dan nenekmu ketika makan buah larangan karena ikut rayuan syaitan, pakaian syurga mereka Allah cabut, dalam keadaan tidak berpakaian mereka tutup aurat mereka dengan daun-daun dalam syurga. Begitu diceritakan dalam Quran. Lalu mereka angkat tangan kedua-duanya lalu berdoa. Apa bunyinya? Rabbana zalamna anfusana. Ya Allah, kami telah menzalimi diri kami. Maksudnya, setiap dosa itu adalah zalim. Ya Rasulullah, berbeza dengan Tuhan. Tuhan maksum, tak pernah buat dosa. Kami tidak maksum, kata sahabat. Ayat pula menyebut orang-orang beriman lalu tidak campur iman mereka dengan kezaliman. Mana ada yang tidak campurkan iman dengan dosa, ya Rasulullah? Coba dengar penjelasan Rasul. Yang Allah maksudkan zalim di sini bukan sembarang zalim. Kamu tak pernah dengar ke nasihat Luqman kepada anaknya? Anak, jangan buat syirik. Sesungguhnya syirik adalah zalim yang amat besar. Jadi tafsir ayat ini ditafsirkan oleh ayat 13 surat Luqman. Ini yang namanya Quran tafsir? Bukan. Ya, boleh juga Quran, tafsir Quran. Tapi yang explain tadi siapa? Rasulullah. Quran ditafsirkan oleh Nabi dengan ayat Quran yang lain. Tafsirkan ada beberapa peringkat. Tafsir yang paling tinggi, Quran ditafsirkan oleh ayat Quran. Yang kedua, ayat Quran ditafsirkan oleh hadis Nabi. Yang ketiga, ayat Quran ditafsirkan oleh aqwalus sahabah, pendapat-pendapat para sahabat. Dan yang terakhir sekali, bila ayat Quran itu ditafsirkan dengan akal semata, sebagaimana yang dilakukan oleh golongan anti hadis, malah mendakwa tafsiran Nabi sudah tak relevan lagi dengan zaman moden. Kita mesti tafsirkan Quran dengan akal kita. Oh, bahaya.
Seperti Ustaz semalam diberitahu oleh seorang jemaah, Ustaz, di Amerika ada satu orang yang beristihad. Karena dia seorang muslimat yang baik, dia senantiasa bersama anjingnya. Walaupun Nabi ada sebut, malaikat tidak masuk rumah bila rumah itu ada patung dan ada anjing. Kan begitu? Rasulullah pernah, malaikat janji akan datang, tapi malaikat lambat datang. Tak lama kemudian keluar dari bawah kursi Nabi anak anjing. Mereka tak perasan anjing masuk, anak anjing. Lalu kata Nabi, Aisyah, mengapa ada anjing? Begitu anjing keluar, malaikat yang berjanji tadi pun datang. Lalu Nabi tanya, mengapa lambat datang? Anjing yang ada di bawah kursimu tadi itu yang menghalang aku masuk ke dalam rumahmu. Ini diperkuat oleh hadis lain, malaikat tidak akan masuk rumah yang di dalamnya ada apa tadi? Patung dan anjing. Apa yang dikatakan oleh Ustaz tak pasti betul ke tidak. Saya beristihad, kata dia. Tidak mengapa hari ini bawa anjing dalam rumah. Untuk keselamatan. Ustaz kata, dia tak sepatutnya gunakan ijtihad itu dalam hal-hal akidah. Betul tak? Ini perkara gaib. Kalau umpamanya untuk jaga keselamatan rumah, dia diletakkan di muka pintu di luar, boleh tak? Asal jangan dalam, itu maksudnya. Bagi Ustaz, perkara itu tak boleh terima ijtihad. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, berbalik kepada persoalan. Begitu turun ayat tadi, orang-orang beriman yang tidak campurkan iman mereka dengan kezaliman. Makna kezaliman pada asalnya kan dosa. Lalu Nabi batasi, bukan sembarang dosa yang dimaksudkan zalim di sini, iman tak boleh campur apa? Syirik. Lalu Nabi refer ayat 13 surat Luqman. Tolong ikuti. Ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la zulmun azim. Wahai anakku, janganlah kamu buat syirik, karena sesungguhnya syirik adalah zalim yang amat besar. Jadi bila kita guna pakai tafsiran Nabi, maka ayat itu boleh tak kita terjemahkan begini? Orang-orang yang beriman, lalu mereka tidak campurkan iman mereka dengan syirik. Boleh tak? Mereka lah orang yang akan aman dari siksaan Allah. Ia memberi makna apa? Kalau itu mantuk yang tersurat. Bila iman tidak bercampur syirik, orang itu akan selamat dari siksaan Allah. Boleh faham? Ada iman yang tidak campur syirik, barulah orang itu akan selamat dari siksaan Allah. Itu mantuk, tersurat. Tersiratnya apa? Mafhum? Orang yang beriman tapi masih campur lagi dengan syirik, dia tidak akan aman dari siksaan Allah. Betul tak? Yang aman dari siksaan Allah syaratnya iman tidak boleh campur syirik. Oleh sebab itu, bila mengaku beriman syirik masih buat, dia akan aman tak atau tidak aman? Tidak aman dari siksaan Allah. Malah lebih daripada itu, betul tak gara-gara ada syirik, semua amal jadi hancur, walaupun dah naik haji 5 kali, setiap 10 Ramadan terakhir umrah, tarawih di Mekah, semuanya zero. Ayatnya tadi. Tolong ulangi sekali lagi. Lain asyrakta layahbatanna amalu walatakunanna minal khasirin. Bila kamu terlibat dengan syirik,
niscaya hancur musnah seluruh amalanmu dan di akhirat kamu pasti menjadi orang-orang yang rugi. Pertanyaan Ustaz, mengapa di akhirat pasti menjadi rugi? Sebab amalan yang banyak selama ini menjadi apa? Terhapus gara-gara ada apa tadi? Syirik. Boleh faham? Bukan Ustaz reka-reka ayat, menafsir ayat. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah satu hari tersenyum. Ini kisah ni Ustaz selalu ulang-ulang. Cuma kadang-kadang bimbang juga bila ada orang-orang muda. Lalu Abu Zar Al-Ghifari tanya, "Ya Rasulullah, mengapa Tuan tak semena-mena senyum?" Kata Nabi, "Malaikat Jibril baru saja membisikkan berita gembira bagi umatku." "Boleh saya tahu ya Rasulullah?" kata Abu Zar Al-Ghifari. "Boleh." Jibril katakan, "Ya Muhammad, andai kata umatmu meninggal dunia dengan iman tauhid yang murni tanpa bercampur syirik, dia garanti masuk syurga." Betul tak itu berita gembira? Lalu Abu Zar Al-Ghifari macam tak percaya, lalu tanya, "Wa in zana wa in sarik?" Walaupun Muslim tersebut yang mati dalam keadaan tauhidnya yang murni tak bercampur syirik, semasa hayatnya pernah berzina dan mencuri? Nabi jawab, "Wa in zana wa in sarik." Walaupun dia pernah berzina dan mencuri. Diulang sekali lagi, Nabi jawab yang sama. Diulang kali ketiga, Nabi jawab lebih daripada jawapan pertama dan kedua. Tolong ikuti. Wa in zana, wa in sarik, wa in syaribal khamar, rahma anfa Abi Dzar. Walaupun dia pernah mencuri, walaupun dia pernah minum, walaupun dia pernah berzina, walaupun dia pernah mencuri, walaupun dia pernah minum arak, walaupun engkau, ya Abu Zar, tak setuju. Kau tanya berkali-kali ni apa pasal? Malaikat cakap macam itu pula. Ustaz bimbang ada yang salah faham. Apa maksud salah faham Ustaz? Oh, kalau begitu rupanya zina, mencuri, minum arak ni enteng ya Ustaz ya? Itu salah faham. Kata ulama hadis, hadis itu, riwayat itu nak menunjukkan betapa tingginya tauhid, betapa bahayanya syirik. Bukan menyatakan ringannya dosa mencuri, berzina, minum arak, bukan itu. Dia sama dengan riwayat lain. Ini juga jangan salah faham. Kamu berzina dengan 10 orang wanita adalah lebih ringan dosanya berbanding berzina dengan salah seorang wanita jiranmu sendiri. Kamu mencuri dari 10 buah rumah lebih ringan dosanya daripada kamu mencuri dari rumah tetanggamu sendiri. Oh, kalau begitu Ustaz, kalau tidak berzina cari saja asal bukan tetangga ya Ustaz ya. Kalau nak mencuri asal jangan rumah tetangga. Ringan kalau begitu. Tak. Hadis ini pula memberi makna betapa mulianya hubungan kita dengan tetangga. Betul tak? Kita dengan tetangga macam adik-beradik, saling tolong-menolong. Tiba-tiba kita, jangan sampai kata pepatah, harapkan pagar. Macam itu. Jadi hadis tadi hanya ingin menyatakan betapa tingginya nilai tauhid dan sebaliknya betapa bahayanya dosa syirik. Betul tak dosa syirik satu-satunya dosa yang Allah tak bersedia memaafkannya? Tolong ikuti ayat 48 dari surat An-Nisa. An-Nisa 48, tolong ikuti. Innallaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalik liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak akan ampun dosa syirik
dan Allah akan ampun dosa selain itu bagi orang-orang yang Dia kehendaki. Cuma sedikit tambahan. Berdasarkan ayat 48 An-Nisa ini, dosa syirik Allah tidak akan ampun, tapi Allah akan ampun dosa selain itu bagi orang yang Dia kehendaki. Maknanya, bila seseorang itu mati dalam keadaan syirik yang dia tidak sempat tobat semasa hayatnya, ada harapan tak akan diampuni Allah di akhirat nanti? Tidak. Tapi dosa-dosa selain syirik, minum arak, berjudi, berzina, tak sempat tobat di dunia lalu mati, masih ada kemungkinan tak bila Allah berkehendak Allah maafkan? Ada kemungkinan tak Allah tidak maafkan? Yes, itu sebabnya ulama ahli sunnah wal jamaah berpendapat, siapa yang mati dalam keadaan dosa-dosa selain syirik yang dia tak sempat tobat, kedudukan mereka, tolong ikuti, ala masyiatillah. Apa maknanya? Terserah pada Allah. Allah tidak maafkan boleh, Allah tidak maafkan juga boleh tak? Nah, apa kaitannya Ustaz? Siapa yang mati dalam keadaan tauhid yang murni tak bercampur syirik, garanti masuk syurga. Apa makna garanti masuk syurga? Ada dua kemungkinan. Ada tak masuk syurga directly? Sebab kalau ada dosa-dosa lain pun dimaafkan oleh Allah, boleh masuk langsung tak? Bila Allah berkehendak untuk tidak memaafkan dosa mencurinya, berzinanya, minum araknya, boleh tak Allah tidak maafkan? Dia akan masuk ke dalam neraka. Tapi kekal atau tidak? Berkat tauhidnya dia akan keluar juga. Boleh faham? Ada sama ada directly atau indirectly. Kan namanya pasti masuk syurga juga. Betul tak? Cuma pertanyaan, Ustaz, kalau kita dah terlanjur dari syirik, memang tak ada maafnya kah? Kalau kita ingin tobat? Jawabnya boleh tak? Boleh. Yang ini pula kita boleh lihat ayat 53 dari surat Az-Zumar. Kalau tadi 65 Az-Zumar, syirik menghapuskan segala-galanya, tetapi ayat 53 Az-Zumar menyebut dengan begitu jelas. Tolong ikuti. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Katakan olehmu hai Muhammad, hai hamba-hambaku yang bergelumang maksiat, janganlah kamu putus asa akan rahmat Allah. Jangan fras. Dosa macam mana pun banyaknya, jangan putus asa. Lalu Allah sebut, mengapa jangan putus asa? Innallaha, apa maknanya innallaha? Sesungguhnya Allah yaghfiru dzunuba, yaghfiru mengampuni, zunuba dosa-dosa, jami'a semuanya. Bila disebut semuanya, termasuk tak syirik? Termasuk tak? Itu maksudnya. Jami'a, semua dosa Allah bersedia memaafkannya. Tapi kita kena ingat, ada tak ketikanya pintu taubat tutup? Ada tak? Bila matahari dah terbit dari sebelah barat, itu maknanya tanda kiamat besar. Tanda kiamat kecil, kematian bila dah sampai di halqum atau ketika naza'. Tolong ikuti sabda Nabi, innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yatagharghar. Sesungguhnya Allah bersedia memaafkan atau menerima taubat hamba-hambanya selagi belum sampai ke peringkat tagharghar. Tagharghar ini bunyi suara ketika sakaratul maut. Tagharghar iaitu suara yang bercampur lendir. Bahasa Arabnya tagharghar. Boleh tak dengan kata lain ketika naza'? Boleh tak dengan kata lain sakaratul maut? Nah, ketika itu baru tidak tobat,
Pintu taubat tutup. Maknanya kalau hari ini kita dah terlanjur dulu pernah buat syirik, dalam keadaan sihat ini kita minta ampun dengan taubat nasuha, boleh tak? Allah akan hapuskan. Hadirin dan hadirat, kita berganjak kepada syarat yang kedua, hijrah. Hijrah menurut bahasa meninggalkan yang pertama untuk pergi kepada yang kedua. Kalau kita lihat dalam kamus bahasa Arab, hijrah dengan makna, tolong ikuti, tarkul ula lisaniyah. Meninggalkan yang pertama untuk pergi ke tempat yang kedua. Dengan kata lain, pindah. Itu menurut bahasa, etimologi. Meninggalkan yang pertama untuk menuju kepada yang kedua. Cuma dalam hal ini, dalam agama atau dalam Islam, hijrah terbagi dua. Tolong ikuti. Hijrah hissiyah, hijrah ma'nawiyah. Ini dia. Dalam Islam, hijrah terbagi kepada dua jenis. Hijrah yang bersifat fizikal, iaitu berpindah dari satu tempat ke tempat yang lain. Berhijrah dari JB ke KL, dari KL ke Penang, dari Indonesia ke Malaysia. Termasuk hijrah tak? Hijrah apa namanya? Hissiyah, physically. Termasuk tak hijrah baginda dari Mekah ke Madinah? Yes. Yang kedua, ini yang lebih mustahak, hijrah ma'nawiyah, iaitu hijrah sikap, iaitu berpindah dari satu sikap kepada sikap yang lebih baik, dari pemalas kepada rajin. Nah, yang paling utama berpindah tadi, dari berpindah daripada apa? Yang paling utama, yang paling dituntut, daripada syirik kepada tauhid. Boleh tak? Boleh tak berpindah daripada bid'ah kepada ikut sunnah? Yes. Itu dia hijrah yang paling dituntut. Ustaz ulang sekali lagi, tolong ulangi. Hijrah hissiyah, hijrah ma'nawiyah. Hijrah yang paling utama ialah hijrah sikap, atau berpindah dari sikap yang negatif kepada sikap yang positif, daripada syirik kepada tauhid, daripada malas kepada rajin, daripada bid'ah kepada sunnah, daripada khianat kepada amanah, daripada derhaka kepada taat atau ihsan pada ibu bapa dan patuh dan lain-lain lagi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, tolong ikuti, afdalul muhajirin man hajara ma nahallahu anhu. Sebaik-baik orang yang berhijrah ialah orang yang meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Sebaik-baik hijrah ialah orang yang meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah. Hadirin dan hadirat, dia membawa makna hadis ini hijrah hissiyah atau ma'nawiyah. Ma'nawiyah. Coba kalau Ustaz boleh sebut di sini sebagai tambahan. Sebaik-baik hijrah ialah meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah. Pertanyaan Ustaz, yang dilarang oleh Allah terbatas kepada yang datangnya dalam bentuk larangan saja, atau tersirat di dalam semua suruhannya? Maksudnya dua-dua. Yes. Jangan dekati zina, jangan minum arak, jangan berjudi, jangan membunuh. Betul tak itu dalam bentuk larangan? Tapi ada tak tersirat di dalam berbuat ihsanlah kamu terhadap kedua ibu bapakmu? Ada tak secara tersirat jangan durhaka? Yes, tersirat. Wa atuz zakah, keluarkanlah zakat. Ada tak tersirat jangan bakhil, jangan lokek, jangan kedekut dari mengeluarkan zakat? Wa aqimus salah, betul tak itu dalam bentuk suruhan, dirikanlah salat? Ada tak tersirat jangan malas salat? Wa atimul hajja wal umrata lillah, sempurnakanlah haji dan umrah karena Allah bila kamu mampu. Ada tak tersirat bila kamu dah mampu, jangan kamu tangguh-tangguhkan untuk haji dan umrah? Malah ibu-ibu dan bapa sekalian, kata para ulama, mengambil kira
arahan Allah kepada iblis dan larangan Allah kepada Adam dan Hawa. Dosa tidak buat suruhan lebih besar berbanding terlanggar larangan Allah. Kepada iblis ada tak arahan agar sujud? Sujud ada, iblis buat tak? Tak. Terhadap Adam dan Hawa ada tak larangan jangan dekati pokok larangan? Betul tak ternyata larangan Allah dilanggar? Dosa siapa yang lebih besar? Iblis. Jangan sentimen pada iblis. Yang Ustaz ingin tanya, taruhlah dosa iblis lebih besar. Apa sebab dosa iblis lebih besar? Sebab motif yang tidak buat suruhan biasanya sombong. Motif terlanggar larangan biasanya tertipu. Betul tak datuk dan nenek kita ditipu? Itu sebabnya bila kita lihat, kita dah sebut tadi, begitu pakaian syurga, sebab iblis berkata, Ya Adam, waqa samahuma inni lakuma laminan nasihin. Quran menceritakan, iblis datang kepada Adam dan Hawa lalu berkata, sambil bersumpah, waqa samahuma, wallahi, aku diutus oleh Tuhan kepadamu berdua sebagai penasihat, laminan nasihin, penasihat pribadi. Kalau dulu Tuhan larang, sekarang Allah suruh sampai, makanlah supaya kamu boleh kekal abadi. Itu sebabnya nama buah itu khuldi, yang artinya kekal abadi, adalah nama yang direka oleh iblis. Hati-hati, hati-hati. Hari ini wujud tak rekaan iblis? Riba istilah Allah yang membuat kita gerun. Iblis robah menjadi interesting. Bunga, flower. Faedah bahasa Melayunya menguntungkan. Kita akhirnya terpukau dengan istilah iblis. Lupa akhirnya dengan istilah riba dari Allah. Itu contoh. Betul tak datuk dan nenek kita tertipu? Itu sebabnya dengan rendah hati, Rabbana zalamna, kami minta ampun. Tapi iblis ketika ditegur oleh Allah, ma mana aka antasjud iza amartuk, mengapa kamu tidak sujud ketika aku suruh? Dia bukan minta ampun pada Allah, malah dia kata, ana khairum minhu, aku kan lebih baik dari dia. Kau cipta aku dari api, api itu tabiatnya tinggi, dan Adam hanya dari tanah, tanah itu rendah. Takkan yang tinggi mesti sujud pada yang rendah? Lalu Allah murka. Dalam keadaan Allah murka, laknat, dia minta lagi sempat dua perkara. Tak laknat, aku laknatlah. Asal aku minta dua perkara. Panjangkan usia aku hingga kiamat, dan izinkan aku untuk menggoda Adam dan anak cucunya. Kedua-dua permintaan iblis Allah kabul tak? Kabul. Bukan Ustaz reka, semua kisah ini ada dalam Quran. Betul tak? Jadi kesimpulannya, tidak buat suruhan motifnya sombong. Sedangkan terlanggar itu motifnya tertipu, ikut hawa nafsu, ikut syaitan. Di situ para ulama kata, meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah bukan sekadar meninggalkan larangan Allah yang datangnya dalam bentuk larangan. Boleh faham? Tapi juga kita mesti tinggalkan larangan Allah yang tersirat di dalam semua suruhan. Boleh faham? Itu maksudnya sebaik-baik orang yang berhijrah ialah orang yang meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah. Ingat, yang dilarang bukan hanya yang datangnya dalam bentuk larangan, tapi juga larangan yang tersirat di dalam setiap suruhan. Malah berdasarkan kisah tadi, rupanya itu sebabnya hadirin dan hadirat jangan terlalu bangga bila anak balik dari overseas. Oh, baik sungguh anak saya. Dia tak terlibat dengan dadah, tak terlibat dengan pergaulan bebas, dia tidak terlibat. Baguslah. Tapi pada masa yang sama tidak salat. Jangan kata anak baik itu.
Tidak salat dosanya lebih besar dari minum arak. Kalau kita faham makna tadi. Betul tak? Ini persepsi kita kena betulkan. Adapun anak kita rajin salat, tutup aurat, puasa, sesekali dia terbuat perkara yang kurang elok, boleh tak dikatakan itu biasa? Betul, boleh tak? Sebab anak kita bukan malaikat. Mak bapaknya saja ada buat dosa, apalagi anak. Namun yang suruhan itu jangan. Yang suruhan jangan diabaikan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz teruskan dengan, Ustaz kira Ustaz sudah jelaskan ini. Kita ada masa sedikit lagi. Jadi belumlah sempurna seseorang yang tidak berjudi. Meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah bukan hanya terbatas kepada menjauhkan diri daripada apa yang secara nyata dilarang oleh Allah, tetapi larangan Allah juga terdapat secara tersirat di dalam setiap suruhan Allah. Nah, ini yang Ustaz jelaskan tadi. Di dalam perintah mendirikan salat terdapat larangan meninggalkan salat. Di dalam suruhan berbuat ihsan pada kedua ibu bapa tersirat larangan agar jangan berbuat durhaka pada mereka berdua. Jadi belumlah sempurna seseorang yang tidak berjudi, tidak minum arak, tidak berzina, seandainya dia juga tidak salat, tidak puasa dan juga tidak mengerjakan ibadat-ibadat lain yang diperintahkan. Malahan menurut setengah ulama bahawa tidak melaksanakan suruhan adalah dosanya lebih besar jika dibandingkan dengan terlanggar larangan Allah. Mengapa demikian? Karena biasanya keengganan melaksanakan suruhan adalah didorong oleh sifat takabur atau sombong. Ia berbeza jika terlanggar larangan. Renunglah dan ambillah pengajaran daripada kisah Adam dan Iblis. Larangan Allah yang dilanggar oleh Adam tidaklah lebih besar jika dibandingkan dengan dosa Iblis yang enggan melaksanakan suruhan Allah. Adam melanggar larangan Allah karena ditipu oleh Iblis, sedangkan Iblis tidak sujud kepada Adam adalah karena kesombongannya dan keangkuhannya. Oleh sebab itu, lakukanlah hijrah secara total. Rubahlah cara hidup anda agar lebih islamik sebagaimana yang pernah dilakukan oleh para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setelah mereka memeluk Islam, semua adat istiadat Arab yang bercanggah dengan ajaran Islam mereka tinggalkan. Mereka menyadari bahawa kemuliaan mereka bukan karena kearabannya tetapi adalah karena keislamannya. Demikian juga kita orang Melayu, jangan terlalu berbangga dengan kemelayuan kita. Minta maaf. Ustaz pun orang Melayu juga, Melayu Riau. Tak apa-apakah ini? Arab mulia karena Arabnya atau karena mereka terima sepenuhnya ajaran Islam? Jadi maju itu karena itu. Sebab sebelum Islam datang kan dikatakan Arab jahiliyah. Oleh sebab itu, orang Melayu jangan terlalu bangga dengan kemelayuannya. Oleh sebab itu, mereka mesti Islamik. Tidak ada keistimewaan pada Melayu kalau tidak ada komitmen dengan ajaran Islam. Al-Quran mengajar kita bahawa pangkat, harta, keturunan, suku, bangsa, warna kulit bukan ukuran hakiki. Ukuran kemuliaan di sisi Allah adalah taqwa. Ini sesuai dengan firman Allah dalam surat Al-Hujurat. Tolong ikuti. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa. Wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum 'indallahi atqakum. Innallaha alimun khabir. Hai manusia, sesungguhnya kami menciptakan kamu dari seorang lelaki dan seorang perempuan dan menjadikan kamu berbangsa-bangsa dan bersuku-suku supaya kamu saling kenal mengenal. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah ialah orang yang paling bertakwa di antara kamu. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi Maha mengenal. Kurang sempurna rasanya kalau Ustaz tidak ulang balik mengapa ayat ini turun, asbabun nuzul. Masih ingat? Dah lupa?
Ketika 2 tahun Nabi sebelum wafat, Nabi wafat tahun 10. 2 tahun sebelum itu, 8 Hijriah, Nabi dapat menakluk kota Mekah yang dipanggil dengan istilah Fathu Mekah, penaklukan kota Mekah. Begitu kota Mekah dapat ditakluk yang selama ini diduki oleh musyrikin, apa yang pertama-tama Nabi buat? Pecahkan berhala di dalam dan di sekitar Kaabah. Betul tak? Berhala ada berapa jumlahnya sekitar Kaabah? 360. Nabi pecahkan sambil membaca ayat 81 dari surat Al-Isra, wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Katakan, ya Muhammad, bila datang kebenaran, hancurlah kebatilan, dan kebatilan mesti hancur. Sambil baca ayat itu, dipecah. Setelah berhala semuanya pecah, bersih Kaabah daripada berhala, Nabi suruh Bilal naik ke atas Kaabah untuk azan. Masih ingat? Yang itu tu masih ingat. Begitu Bilal naik, sahabat-sahabat Nabi dari kalangan orang-orang Arab yang handsome belaka, hidung mancung, kulitnya bagus, kata, "Ama wajada Muhammadun muazzinan ghaira hadzal ghurab." Apakah Nabi Muhammad tak jumpa ke tukang azannya selain gagak hitam itu? Maksudnya gagak hitam itu siapa? Bilal. Sempena ayat itu turun ayat ini. Sempena peristiwa itu turun ayat ini. Boleh tak peristiwa itu dikatakan asbabun nuzul? Yes. Di mana ayat ini mengatakan orang yang paling mulia di sisi Allah adalah yang paling bertakwa. Bukan suku bangsa, bukan laki-laki, bukan wanita, bukan. Hadirin dan hadirat, kita sampai ke syarat yang terakhir, jihad fisabilillah. Jihad maknanya kesungguhan, berjuang, melawan atau bersusah payah. Sedangkan makna fisabilillah, jalan yang boleh menyampaikan kita kepada keredaan Allah. Jadi setiap usaha yang kita lakukan untuk mencapai keredaan Allah dapat digolongkan ke dalam jihad fisabilillah. Oleh sebab itu, ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian, bila kita bangun tadi jam 4, bersihkan badan, ambil uduk, memakai pakaian lengkap, menghadap kiblat, lalu kita baca 10 ayat terakhir Ali Imran, lalu buat tahajud, witir. Ada kesungguhan tak? Ada tak itu semua menunjukkan kesungguhan? Yang kita harap, betul tak? Adalah reda Allah. Kita tak perlu pun kejut tetangga. Tetangga bangun, nak maklumkan aku dah bangun ni sedang buat tahajud. Tetangga pula jawab, aku tak tanya pun. Tolong ikuti, dari sudut bahasa, al-jihadu ma'khuzun minal juhdi bimaknal masyaqqah. Jihad diambil dari perkataan juhdun. Juhdun dengan makna masyaqqah. Masyaqqah maknanya bersusah payah. Kemudian disambung fi sabilillah, fi dalam, sabil jalan, fi sabilillah dalam. Itu menurut bahasa. Menurut istilah pula fi sabilillah, tolong ikuti, at-tariqul musil ila mardatillah. Jalan yang boleh membawa anda kepada keredaan Allah. Kesungguhan kita bangun jam 4:30 pagi tadi semata-mata mengharap reda Allah, boleh tak itu dikategori dalam al-jihadu fisabilillah? Tu maknanya luas itu. Kita tempuh jam, kita naik tangga untuk mendapat ilmu tafsir, ilmu hadis, termasuk tak al-jihadu fisabilillah. Luas. Nabi bersabda, barang siapa yang keluar rumah tujuannya untuk menuntut ilmu, wa huwa fi sabilillah. Perjalanannya itu pergi dan balik adalah fi sabilillah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dan agar usaha kita lakukan mendapat reda Allah, maka ada 2 perkara yang perlu kita penuhi, iaitu
Pertama, hati mestilah ikhlas dalam beramal. Yang kedua, amalan mestilah bersesuaian dengan syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, untuk jihad fisabilillah ini supaya dapat ganjaran di sisi Allah, sama tak dengan syarat amal saleh atau amal yang diterima oleh Allah? Sama. Pertama, lakukanlah amal itu dengan niat yang ikhlas. Yang kedua, lakukanlah amal itu sesuaian dengan ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ustaz buat contoh. Niat baik, tapi bila amalan itu bercanggah dengan syariat Rasulullah, dia tak jadi ibadat. Niatnya untuk menyara anak isteri, bagus tak? Tapi bekerja di kilang genistau, kasbah, boleh tak? Dah jelas itu memproses arak. Arak haram hukumnya. Niat macam mana pun tetap haram dan tak akan dapat ganjaran, malah dosa. Begitu juga amal baik, salat, puasa, tolong orang, tapi niatnya riya. Boleh, betul tak? Maknanya mesti ada dua syarat tadi. Pertama, niat mesti ikhlas lillah. Yang kedua, mesti ikut syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan barangkali inilah yang dimaksudkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tolong ikuti, la hijrata ba'dal fathi walakin jihadun wa niyah. Tidak ada hijrah lagi sesudah penaklukan kota Mekah, tetapi jihad dan niat. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Jadi setiap Muslim dan Muslimat mestilah bersungguh-sungguh dalam beragama. Jangan hendaknya sekedar Islam warisan nenek moyang. Hanya mengaku beragama Islam tetapi banyak amalannya yang tidak sesuai dengan kehendak Islam. Kita mesti menyadari bahawa Islam adalah apa yang terdapat di dalam Al-Quran dan As-Sunnah. Kita mestilah berusaha menggali khazanah ilmu yang terdapat di dalamnya, di dalam kedua-duanya sumber tersebut, dan selanjutnya mengamalkannya di dalam kehidupan sehari-hari. Hadirin dan hadirat, betul tak buku yang kita sedang kaji ini, buku 1, 2, 3 ini, Ustaz dah buat 5 dan dalam prosesnya buku jilid yang ke-6, betul tak? Memberi pendedahan tentang apa Quran kata, apa hadis kata. Betul tak? Barulah dengan itu terdorong untuk melaksanakannya dalam kehidupan sehari-hari. Kesimpulan, sungguh banyak ayat Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyatakan bahawa amalan hanyalah sebagai penyebab seseorang masuk syurga. Amalan, setuju tak kita katakan tadi, amal hanya penyebab saja untuk masuk syurga. Hakikat ini tidak bercanggah dengan hadis bab di atas karena rahmat Allah sangat menentukan untuk melayakkan sesuatu, amalan itu diterima oleh Allah. Hal ini sama dengan keyakinan kita jika merasa kenyang setelah makan. Bukan makanan yang mengenyangkan tetapi Allah. Namun demikian kita perlu kepada makanan karena makanan adalah penyebab untuk kenyang. Demikianlah juga jika sembuh setelah menelan obat. Walaupun Allah yang menyembuhkan penyakit, tetapi kita tetap berhajat kepada obat karena ia sebab untuk sembuh. Jadi walaupun rahmat Allah yang memasukkan kita ke dalam syurga bukanlah amalan, namun kita tetap wajib beramal karena amalan adalah sebab untuk melayakkan kita masuk syurga. Hadirin dan hadirat, untuk pagi ini cukuplah pada sesi ini.